Posibilidade iha semana oin Parlamentu Nasionál sei halo audiénsia públiku ho MNEK, liga ho lei kona-ba protokolu Estadu. Komisaun B iha Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu negósiu estranjeiru, defeza no seguransa, iha ona seguimentu atu halo audiénsia públiku ho Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun, ho nia konteúdu loloos maka atu ko'alia kona-ba halo lei ba protokolu Estadu. Deputadu Komisaun B, Natalino dos Santos hateten, Komisaun B define ona lei ba protokolu Estadu, tanba iha hierarkia ba órgaun Estadu haat, tenke tau ona regras ba protokolu Estadu, nune'e bele hatene tuir órgaun ida-idak nia protokolu. Projetu lei ne'e ba lei protokolu do Estadu. Nia konteúdu ne'e tanba draft ne'e proposta foin mai, foin baixa, ami haree hela fó hela sei ba ami sei halo nota téknika. Depois ita haree took, para depois ita bele define ona be protokolu Estadu ne'e, para depois ita labele be. Porque atuál agora seidauk iha, entaun iha konfuzaun. Konfuzaun barak, sira ita hierarkia da estatutu, a hierarkia da órgaun soberanu haat, karik ita entende. Entaun, ita tau ona regras protokolu ida ke rigorozu, para depois ita bele hatene, ita-nia, para iha be eskalaun governu nia iha ne'ebé, prezidensiál nia iha ne'ebé, parlamentu nia iha ne'ebé. Instituisaun Estadu sira, tuir hierarkia ne'ebé. Ne'ebé, ami iha tempu badak semana ne'e, iha diskusaun, iha audiénsia públika. Enkuantu entidade ne'ebé Parlamentu Nasionál sei konvida atu halo audiénsia públiku, maka Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.